Di tazwara, ad ssutreɣ deg-wen dqiqa n tsusmi ɣef ṛṛuḥ n yiwen i yettusemman d yiwet gar tgejda n yidles aqbayli, n yidles amaziɣ, zemreɣ ad iniɣ idles amaḍlan, neɣ culture universelle, wagi d Muḥya, ad fell-as yeɛfu Ṛebbi. Tanemmirt. Imi d-nɛedda nmuger unṣiben neɣ les officiels, mačči d aɛeṭṭel i nɛeṭṭel, d nekkni ur nebɣi ara ad nili gar-asen, acku ɛla xaṭer ar ɣur-neɣ Muḥya d win yennuɣen mgal adabu-agi amesbaṭli, mgal leḥkem-agi, imi ara nwali igensasen, les représentants n udabu-agi i s-igezmen awal, i t-yessawḍen ad yenfu seg wakal i d-yefruri, usan-d ad as-rren tajmilt i wakken ad ssizdgen iɣsan-nsen s yisem n urgaz yecban wagi, ayagi ur yettuneqbal ara. Ɣef wayagi, aqbel ad d-awiɣ awal fell-as, ad greɣ tiɣri i tiddukliwin tidelsanin, les associations culturelles, i tjemmuyaɛ n tuddar, les comités de village, i wakken ad d-kksen irgazen-nneɣ d tlawin-nneɣ gar tuccar n udabu-agi amesbaṭli. Ur ilaq ara ad ɛemden ad d-ttasen wigad i ten-inekkren, wigad i ten-irekḍen, wigad i ten-ineqqen, i wakken ad ssizdgen iɣsan-nsen s tezdeg, s yiseɣ n Muḥya d wigad i t-yecban. Tagi d tamenzut. Tis snat, iɣaḍ-aɣ aṭas lḥal. Muḥya yennuɣen ɣef yidles-nneɣ, ɣef tjaddit-nneɣ, ad d-naweḍ ar dagi ur d-nettaf ara ula d yiwen usenǧeq amaziɣ. Tagi ur yettuneqbal ara. Tis snat, newweḍ-d ɣer dagi, ur d-nufi ara tizlatin i cnan icennayen-nneɣ imeqqranen s isefra n Muḥya. S tigad-agi ilaq ad aɣ-d-qablen s Berzidan, s Berwagiya, s Umẓerti, mačči s wiyaḍ. Ur tent-id-rran ara, acku d Ferḥat Imaziɣen Imula i tent-yecnan. Bɣut neɣ agit, d Ferḥat Imaziɣen Imula i yecnan isefra swayes yettwassen Muḥya. D wigi d imeddukal-is, mačči d chef de daïra neɣ d Lhadi Weld Ɛli d-yusan ass-agi ɣer dagi. Awal ɣef Muḥya d win ara yiɣzifen. D acu, ad neɛreḍ kan ad d-nessifer fell-as ameslay, ɣas ulamma ayen kra ara d-nini fell-as drus. Muḥya d yiwet gar tgejda i f-igers yidles aqbayli, i f-igers yidles amaziɣ. Ur yelli ara kan d amedyaz, yella daɣ d argaz n umezgun, yella daɣ d win yefkan udem amaḍlan, une dimension universelle, i yidles-nneɣ. U yella d ameɣnas, d win yennuɣen i wakken Lezzayer n tugdut, Lezzayer n tmaziɣt, Lezzayer n izerfan n wemdan ad d-tifrir, ad tidir. Nezmer ad d-nini d Muḥya i igan lsas i umezgun amaziɣ s umata. Le théâtre amaziɣ d netta i t-id-ixelqen. Agad ur neẓri ara, ilaq ad teẓrem belli deg useggas n 1973 yettekki di terbaɛt-nni n inelmaden, les étudiants, i iruḥen ɣer Tunes. Tarbaɛt-agi i iruḥen ɣer dinna ttekkin di tfaska tagraɣlant n umezgun asdawan, neɣ ayen umi neqqar le Festival International du Théâtre Estudiantin. Dinna tarbaɛt-agi yegla Muḥya, yegla Muḥend Lukad, Ferḥat Mhenni, Saɛid Saɛdi, wwin-d arraz amenzu, le premier prix. Yettwakkes-asen ɣer taggara imi s teqbaylit i tt-id-uraren. D acu, amezruy yecfa-d belli d nutni i d-yufraren din. Taceqquft qqaren-as "Rfed tabalizt-ik a Muḥ". Xaṭer Muḥya di zik yettarra-d akka ticeqqufin ama n Kateb Yasin, ama tigad n wigad yettwassnen Brecht, ama d isefra n Molière d wiyaḍ, yettarra-ten-id ɣer teqbaylit, u yettak-asen iman aqbayli, ṛṛuḥ n teqbaylit i sen-yettak. Syin d afella, deg wakken yugi ad yili ddaw uḍar, ddaw leɛnaya n udabu amesbaṭli, yugi ad iruḥ ɣer lɛesker, yugi ad yili d aserdas n udabu-agi. Dimi yefren ad yili berra n tmurt, ad yenfu iman-is, wala ad yerreẓ, ad yeknu zdat wigad i d aɣ-yerẓan. Mačči d tarewla i yerwel. D afran i yefren. Yugi ad yili ddaw leɛnaya n udabu i s ur yesteɛref ara. Ɣef wayagi, ass-agi mi d-usan wigad-agi n udabu, a lemmer yezmer amek ara d-yekker, tili ad ten-id-yergem, ad ten-id-yessusef. Syin d afella, deg yinig yura, yessefra, yessefra s teqbaylit. Deg wayen akk yexdem, nezmer ad d-nini llan tlata yeḥricen. Aḥric amenzu, d ayen i d-yugem seg uqbur, seg uqdim-nneɣ, seg wayen i ɣ-d-ǧǧan imezwura. U yefka-yas udem atrar, yemmudernizi-t, neɣ tikwal yefka-yas udem ilmend n wayen i nettidir di tallit-nni i yella. Aḥric wis sin, d ayen i d-yesnulfa netta s timmad-is, d isefra yexdem netta. Aḥric wis tlata, d ayen i d-yugem seg yidles amaḍlan, s la culture universelle, aṭas n yismawen yettwassnen di ddunit, iddem-d ayen uran neɣ ayen xedmen ticeqqufin umezgun, yefka-yasent udem aqbayli. D acuɣer i yexdem akka? Yebɣa ad d-yezziken belli ayen akk umi zemrent tutlayin nniḍen di ddunit, ula d taqbaylit tezmer-as. Taqbaylit mačči d tutlayt yemmuten, d tutlayt yeddren, d tutlayt i izemren ad taweḍ anda wwḍent tutlayin nniḍen. D acu kan, kra n tikkelt mi ara d-yagem kra ansi nniḍen, yettak-as udem aqbayli. D akka i yessekcem idles-nneɣ deg idles amaḍlan, dans la culture universelle. Ɣef wayagi, argaz yecban wagi ur yezmir ara yiwen ad t-yettu. Ayen i yessefra neɣ ayen i d-yerra ɣer teqbaylit, mačči d menwala i t-yecnan. D icennayen imeqqranen n tmurt n Leqbayel i t-irefden, i t-id-yessufɣen, gar-asen d Ferḥat Imaziɣen Imula, d Yidir, d Ideflawen, d Bujemɛa Agraw, d Tullas n Ǧerǧer, d Debza, ḥala ismawen i d-yufraren di ccna-nneɣ i t-yecnan. Ass-agi aṭas n yilmeẓyen i d-yettenkaren, ttaddam-d isefra-ines, cennun-ten, u si tegnit ɣer tayeḍ, mi ara nettmeslay ɣef wayen i d aɣ-yuɣen, neqqar am akken yenna Muḥya. Aṭas i d-yemmeslayen ɣef lbaṭel yeḍran di tmurt-nneɣ, ɣef udabu amesbaṭli. D acu awal i d-yenna Muḥya, mačči am wiyaḍ. D awal igezzmen, d awal ibanen. Kra cnan, kra ssefran wiyaḍ, netta deg yiwen wawal, yenna-t-id axir-nsen. Yenna-k di 62, teffeɣ Fransa, tekcem-d Lezzayer. Muqel yir awal yeččuren d anamek lqay, swayes i d-yezzaken lbaṭel yeḍran da. L'Algérie a remplacé la France. Hatah. D ayagi i ɣ-d-yesmektin Lezzayer i d-texleq Fransa deg useggas n 1839. Général Schneider. Twalam, yebɣa ad d-yini belli mazal-aɣ ddaw uzaglu, mazal-aɣ ddaw uḍar, mazal-aɣ ddaw listiɛmar. Lezzayer-agi akka tella, mačči nneɣ. Lezzayer taberranit ɣer yidles-nneɣ, taberranit ɣer umezruy-nneɣ, taberranit ɣer ssiram-nneɣ d wayen i nebɣa nekni. Mačči d yiwet i yellan ɣef Muḥya. Bɣiɣ ad d-smektiɣ snat n tedyanin, ahat sseḍsayent, lameɛna ččurent d anamek. Tamenzut, yeḍra-d yiwen ugraw, un rassemblement di Fransa, i wakken ad d-fken afus i uɣref aqbayli yettnaɣen dagi di tefsut taberkant. Iɛedda-d Muḥya dinna, isla-yasen ad ttɛeggiḍen: "Ulac ssmaḥ, ulac." Acu d-yenna Muḥya? Muqel-iten akka, muqel-t kan. Ini-as amzun akken leḥkem-agi, adabu-agi, yessuter-d deg-neɣ ssmaḥ, akk-as ulac ssmaḥ, ulac. Adabu-agi, twalam, yenɣa-yaɣ, yenker-aɣ, yerna leɛmer d-yenna semmḥet-iyi. U yerna tin i tent-yugaren ad d-asen i wakken ad awin isem n Muḥya, ad ssizedgen yes iman-nsen. Ayagi yettɣaḍ. Tayeḍ, tadyant tesseḍsay cwiṭ. Teẓram Ɛli Ideflawen yecna yiwet n taɣect, qqaren-as "Ad yeḥlu ufeddix-iw". D lɛid n tegrawla, yecna taɣect-nni "Yemma tedda ḥafi". Yiwwas Ferḥat Mhenni, yemẓen netta d Muḥya di Fransa, yenna-yas: "Atan ad ruḥeɣ ɣer tmurt, malak ad tebɣiḍ ad gluɣ yes, ad gluɣ yes." Yenna-yas: "Sɛiɣ, yella wanda ara k-ceggɛeɣ." Imi kan d-iruḥ, yewwi-yas-d ddwa-nni azeggaɣ, yenna-yas: "Ax, awi-t d ideflawen." Yenna-yas: "Ad t-yexdem i ufeddax-nni", yenna-yas: "Ad yessusem uɛac-nni, ad yeḥlu ufeddax-iw." Yenna-yas-d tayuga n terkasin, yenna-yas: "Awi-tent i Belɛid, ad tent-yefk i yemma-s, ad aɣ-yessusem uɛac-nni ara yemma tedda ḥafi." Mačči d yiwet. Ass-agi-ni, ur nezmir ad d-nemmeslay, ur d-neqqar akken yenna Muḥya. Gar isefra i ḥemmleɣ n Muḥya abeɛda, d yiwen i yecna Ferḥat deg iseggasen-nni n 70, ɛla xaṭer Muḥya yenna-d tiqerḥanin, yenna-d tiquranin, asmi ulac wi izemren ad d-yini ifuḥ nnefs-ik ay izem. Izem deg imir-nni d wigad-agi d-yusan ass-agi, i yebɣan ad uɣalen d lmalaykat. Yeqqar-as: "Ayen riɣ mačči d awal, mi t-nniɣ yeddem-it waḍu, ayen riɣ mačči d uffal, ansi s-d-yekka ad s-yeknu. Ayen riɣ mi akken i t-urgaɣ ur t-ttarzen ifassen, am yiṭij mi ara d-yessaɣ ur t-ssakadent wallen. Ayen riɣ ɣer i t-cubaɣ, ɣer i t-cubaɣ ur yelli, yezzi-yaɣ yegguni-yaɣ akken yiwen ur t-yeẓri. Ayen riɣ yuni-d udem-is, tidet zeddigen am lekfen, ameɛna tidet yeɣba yisem-is, ttagaden-tt akk yimdanen." Asmi imdanen ttagaden tidet, Muḥya yenna-tt-id ɛinani, mačči s tuffra. Ɣef wayagi, ma yella yenna-yak ayen riɣ mačči d uffal, neɣ mačči d awal, nekkni ad d-nini belli ur nelli d awal i wakken ad ɣ-yeddem waḍu, ur nelli d uffal i wakken ad as-neknu, ur nelli d uzzal ad ɣ-yessefsi wurɣu, nekkni taqbaylit, tajaddit, d tidet, win iteddun ɣef tidet yessawaḍ. Meskud nleḥḥu deg ubrid n Muḥya, ḥala aggaḍ ara naweḍ ɣer wayen i nessaram. Nniɣ-t-id yagi, ur as-d-alseɣ, mačči d rrṣaṣ i ineqqen, mačči d aṭṭan i ineqqen, mačči d ajenwi i ineqqen, d tatut. Ma yella nettu-t, d nekkni ara t-yenɣen. Tella lmut nniḍen, ma yella yella ad nettaǧǧa wigad-agi n udabu n leḥkem-agi ad d-ttasen ar ɣur-s, ad seḥbibren, ad rren ccfawa n Muḥya d ayla-nsen, ay ur tt-iqebbel ara leɛqel. Ilaq sya d asawen Iqbayliyen anda ma llan, ad d-kksen gar tuccar udabu-agi ismawen-agi i swayes i nezdi lqed, i s ara nerfed aqerru. Ma neǧǧa ccaf de dayra, ma neǧǧa Lhadi Weld Ɛli d lwali d wiyaḍ ad d-ttasen, ad uɣalen ad rren Muḥya d ayla-nsen, ayagi am akken i nefka afus deg-sen. Ɣer dimi ur d-nusa ara, ur nebɣi ad neddu yid-sen, ur necliɛ ara ma yella ur d-nufa ara aṭas n lɣaci akken ad nehder zdat-sen. Nekkni ur d-nusa ara wakken ad nawi cciɛa. Nusa-d ɛla xaṭer Muḥya nḥemmel-it, Muḥya nettzuxxu yes, seg-s i d-ncettel nekkni s yilmeẓyen-agi kana, ccaf de dayra, ma neǧǧa Lhadi Weld Ɛli d lwali d wiyaḍ ad d-ttasen, ad uɣalen ad rren Muḥya d ayla-nsen, ayagi am akken i nefka afus deg-sen. Ɣer dimi ur d-nusa ara, ur nebɣi ad neddu yid-sen, ur necliɛ ara ma yella ur d-nufa ara aṭas n lɣaci akken ad nehder zdat-sen. Nekkni ur d-nusa ara wakken ad nawi cciɛa. Nusa-d ɛla xaṭer Muḥya nḥemmel-it, Muḥya nettzuxxu yes, seg-s i d-ncettel nekkni s yilmeẓyen-agi kana, deg ubrid-is ara nkemmel, nekkni ayen i yesɛan ar ɣur-neɣ azal d iseɣ. Ma yella nehder-d gar-awen d takumict, takumict n tzizwa. Menyif ad nehder zdat tkumict n tzizwa, ur nehder ara zdat weglafen n yizan i ara d-yezwir ccaf de dayra neɣ Lhadi Weld Ɛli. Imi ur d-nusa ara zik, d acu nesḥissif aṭas, ilaq Iqbayliyen ay atmaten. Yettɣaḍ lḥal. Nekkni i yezwaren s amennuɣ n tmaziɣt, ass-agi, ma tegrem tamawt, di Lmerruk, asenǧeq-agi refden-t ɛinani, di Libya kif kif, anda nniḍen kif kif, di tmurt n Leqbayel, ma mačči d le MAK ara d-iruḥen yes, ulac wi ara t-id-irefden. Nufa-d ddunit n Rebbi teččur d isenǧaqen dagi, yiwen am wagi ur t-id-nufa ara, ayagi kna yettɣaḍ lḥal, ilaq ad yettubeddel, ilaq Iqbayliyen ad awḍen, ad amnen s yiman-nsen belli nutni d aɣref, ad swayes ara zdin lqedd. Ɛla xaṭer ma yella yella ur neččur ara tiṭ i yiman-nneɣ, ur aɣ-ttqadaren ara wiyaḍ. Ula d aɛdaw, ula d acengu, ma iwala-k tesɛiḍ tirugza, ad k-iqader. Ad k-iqader ucengu. Mi ma iwala-k trexfeḍ, d aḥqar ad k-yeḥqer. Nwala agad i iruḥen ad ttekkin di tfaska taɛrabt, le festival arabe n Ǧimila, d acu d asen-d-nnan? Laṣel-ik izgel-ik, win tebɣiḍ yugi-k, mel-aɣ-d wi k-ilan. Rran-t. Abrid dagi atan ur d-yettasen. Sɛiɣ arfiq-iw Kimu Sḥamu, sud-est du Maroc, il a participé à cinq festivals n abrid. En 88, On s'est retrouvé akked Wennas, akked Mennad, il était l'unique en 88 i yellan di Wad Ɛisi. Ɣef wayagi, ma yella i yellan nebɣa idles-nneɣ ad yeǧǧuǧǧeg, ilaq ad t-id-nekkes gar ifassen n yiɛdawen. Tagi tban, tban. Ihi, tanemmirt i kenwi i iḥeḍren dagi. Nessaram ad d-nuɣal di tegnatin nniḍen. Tanemmirt-nwen. Di tazwara, ad ssutreɣ deg-wen dqiqa n tsusmi ɣef ṛṛuḥ n yiwen i yettusemman d yiwet gar tgejda n yidles aqbayli, n yidles amaziɣ, zemreɣ ad iniɣ idles amaḍlan, la culture universelle, wagi d Muḥya, fell-as yeɛfu Ṛebbi. Tanemmirt. Imi d-nɛedda, nmuger unṣiben neɣ les officiels. Mačči d aɛeṭṭel i nɛeṭṭel, nekkni ur nebɣi ara ad nili gar-asen, acku ɛla xaṭer ar ɣur-neɣ Muḥya d win yennuɣen mgal adabu-agi amesbaṭli, mgal leḥkem-agi, imi ara nwali igensasen li nettak. Syin d afella, deg wakken yugi ad yili ddaw uḍar, ddaw leɛnaya n udabu amesbaṭli, yugi ad iruḥ ɣer lɛesker, yugi ad yili d aserdas n udabu-agi. D imi yefren ad yili berra n tmurt, ad yenfu iman-is, wala ad yerreẓ, ad yeknu zdat wigad i d aɣ-yerẓan. Mačči d tarewla i yerwel. D afran i yefren. Yugi ad yili ddaw leɛnaya n udabu i s ur yesteɛref ara. Ɣef wayagi, ass-agi mi d-usan wigad-agi n udabu, a lemmer yezmer amek ara d-yekker, tili ad ten-id-yergem, ad ten-id-yessusef. Syin d afella, deg yinig yura, yessefra, yessefra s teqbaylit. Deg wayen akk yexdem, nezmer ad d-nini llan tlata yeḥricen. Aḥric amenzu d ayen i d-yugem seg uqbur, seg uqdim-nneɣ, seg wayen i ɣ-d-ǧǧan imezwura. U yefka-yas udem atrar, yemmudernizi-t, neɣ tikwal yefka-yas udem ilmend n wayen i nettidir di tallit-nni i yella. Aḥric wis sin, mačči s wiyaḍ. Ur tent-id-rran ara, acku d Ferḥat Imaziɣen Imula i tent-yecnan. Bɣut neɣ agit, d Ferḥat Imaziɣen Imula i yecnan isefra s ways yettwassen Muḥya. D wigi d imeddukal-is, mačči d chef de daïra neɣ d Lhadi Weld Ɛli i d-yusan ass-agi ɣer dagi. Awal ɣef Muḥya d win ara yiɣzifen. D acu, ad neɛreḍ kan ad d-nessifer fell-as ameslay, ɣas ulamma ayen kra ara d-nini fell-as drus. Muḥya d yiwet gar tgejda i f-igers idles aqbayli, i f-igers idles amaziɣ. Ur yelli ara kan d amedyaz, yella daɣ d argaz n umezgun, yella daɣ d win yefkan udem amaḍlan, une dimension universelle, i yidles-nneɣ. U yella d ameɣnas, d win yennuɣen i wakken Lezzayer n tugdut, Lezzayer n tmaziɣt, Lezzayer n izerfan n wemdan ad d-tifrir, ad tidir. Représentant n udabu-agi i s-igezmen awal, i t-yessawḍen ad yenfu seg wakal i d-yefruri, usan-d ad as-rren tajmilt i wakken ad ssizdgen iɣsan-nsen s yisem n urgaz yecban wagi, ayagi ur yettuneqbal ara. Ɣef wayagi, aqbel ad d-awiɣ awal fell-as, ad greɣ tiɣri i tiddukliwin tidelsanin, les associations culturelles, i tjemmuyaɛ n tuddar, les comités de village, i wakken ad d-kksen irgazen-nneɣ d tlawin-nneɣ gar tuccar n udabu-agi amesbaṭli. Ur ilaq ara ad ɛemden ad d-ttasen wigad i ten-inekkren, wigad i ten-irekḍen, wigad i ten-ineqqen, i wakken ad ssizdgen iɣsan-nsen s tezdeg, s yiseɣ n Muḥya d wigad i t-yecban. Tagi d tamenzut. Tis snat, iɣaḍ-aɣ aṭas lḥal. Muḥya yennuɣen ɣef yidles-nneɣ, ɣef tjaddit-nneɣ, ad d-naweḍ ar dagi ur d-nettaf ara ula d yiwen usenǧeq amaziɣ. Tagi ur yettuneqbal ara. Tis snat, newweḍ-d ɣer dagi, ur d-nufi ara tizlatin i cnan icennayen-nneɣ imeqqranen s isefra n Muḥya. S tigad-agi ilaq ad aɣ-d-qablen. S Berzidan, s Berwagiya, s Umẓarti. Nezmer ad d-nini d Muḥya i igan lsas i umezgun amaziɣ s umata. Le théâtre amaziɣ d netta i t-id-ixelqen. Agad ur neẓri ara, ilaq ad teẓrem belli deg useggas n 1973, yettekki di terbaɛt-nni n inelmaden, les étudiants, i iruḥen ɣer Tunes. Tarbaɛt-agi i iruḥen ɣer dinna ttekkin di tfaska tagraɣlant n umezgun asdawan, neɣ ayen umi neqqar le Festival International du Théâtre Estudiantin. Dinna tarbaɛt-agi yegla Muḥya, yegla Muḥend Lukad, Ferḥat Mhenni, Saɛid Saɛdi, wwin-d arraz amenzu, le premier prix. Yettwakkes-asen ɣer taggara imi s teqbaylit i tt-id-uraren. D acu, amezruy yecfa-d belli d nutni i d-yufraren din. Taceqquft qqaren-as Rfed tabalizt-ik a Muḥ. Xaṭer Muḥya di zik yettarra-d akka ticeqqufin ama n Kateb Yasin, ama tigad n wigad yettwassnen Brecht, ama d isefra n Molière d wiyaḍ, yettarra-ten-id ɣer teqbaylit, u yettak-asen iman aqbayli, ṛṛuḥ n teqbaylit.